Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран передача. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи хисеплӗ, юратнӑ аттепе аннене Етӗрне районӗнче пурӑнакан Анатолий Владимировичпа Нина Николаевна Крыловсене сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1952 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул саккине пӗтерсен Хусанти строительсен институтне пӗтернӗ. Алла диплом илсен Етӗрне районӗнчи Выльский совхозра тӗп инженер-строительте вӑй хунӑ. Ялти мӗнпур хуралтӑ, ҫуртсем, фермӑсем атте вӑйӗпе ҫӗкленнӗ. Совхозра ӗҫленӗ хыҫҫӑн пирӗн атте меховщик фабрикӑра тӑрӑшнӑ, халӗ тивӗҫлӗ канура. Пирӗн анне 1962 ҫулта нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче хисеплӗ те туслӑ ҫемьере Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Атмен ялӗнче ҫуралнӑ. Анне мӗн пӗчӗкренех тӳрӗ кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен хӗр пулса ӳснӗ. Ачасемпе ӗҫлеме кӑмӑлланӑран ача садӗнче заведующинче тӑрӑшнӑ. Выльский хуҫалӑхра вӑй хунӑ меховщик фабрикӑра технолог пулса ӗҫленӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухиччен лавккара сутуҫӑра тӑрӑшнӑ. Аттепе анне юлташсен туйӗнче паллашнӑ. 1980 ҫулта вара Етӗрне районӗнче тепӗр ҫемье чӑмӑртаннӑ. Анатолийпе Нина пӗр тӗвве ҫырнине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Вӗсем виҫӗ ывӑл ҫуратса тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тӳрӗ ҫул ҫине тӑратнӑ. Вӗсен юратнӑ ачисем халӗ ҫемьеллӗ, асаннепе асаттене пилӗк мӑнук парнеленӗ, вӗсем пурнӑҫ илемне кӳреҫҫӗ. Пирӗн аттепе анне пӗр самант та пушӑ лармаҫҫӗ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр хӑйсен ачисен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эсир пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх, пире юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пулӑшнӑшӑн, хальхи вӑхӑтра ырӑ та вырӑнлӑ канаш парса тӗрӗс пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав тума сӑмахӑмӑр та ҫитмест. Аттене 70 ҫул, аннене 60 ҫулхи юбилейпе чунтан саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр, ан хавшатӑр сирӗн сывлӑху, тулӑх кӗрпек пуянлантӑр ырӑпа сирӗн кӑмӑлу. Ҫитнӗ ӗмӗт вӑй-хал кӳтӗр, сиртӗр йывӑр кунсене, чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтӗр сирӗн хӗрӳллӗ чӗрӗрте. Ӑшӑ салампа Володя ывӑлӗпе Алена кинӗ, Анатолийпе Лиза мӑнукӗсем. Иртрӗ сарӑ кӗркунне, тирпейленӗ пахчине, ӗҫме пылак сӑрине, тӑван чӗнет хӑй патне. Ӗҫме пылак сӑрине, тӑван чӗнет хӑй патне. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Пуҫтарӑнсан тӑвансем сарлака кӗрекене ҫывӑх юлташсем килсессӗн туртса ярӑр купасне. Ҫывӑх юлташсем килсессӗн туртса ярӑр купасне. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Ӗҫлесен ӗҫлемелле, мухтансан мухтанмалла. Яланах пурте пӗрле савӑнса пурӑнмалла. Яланах пурте пӗрле савӑнса. савӑнса пурӑнмалла. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Эх, юрлар-и юррине, эх, ташлар-и ташшине, кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Кашни кун уяв килмест, хӑй патне тӑван чӗнмест. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Пирӗн чи хаклӑ анне, ытарайми кукамай, юратнӑ асанне, хуняма, ватӑ кукамай Ҫӗрпӳ районӗнчи Елюкасси ялӗнче пурӑнакан Елена Николаевна Народова Кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ. Анне Канаш районӗнчи Шӑхаль ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Кӳршӗ ял каччине Павел Ивановича качча тухса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӑл виҫӗ ҫул салтак арӑмӗ пулса пурӑннӑ. Хӑй мӑшӑрӗпе 63 ҫул пурӑннӑ. Шел, атте икӗ ҫул каялла пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Аттепе анне виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун тӑхӑр мӑнукӗпе, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе чунтан савӑнать анне. Пирӗн анне ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван колхозра вӑй хунӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Пур ачисем те кӑмӑллӑ пулнишӗн аннеҫӗм питӗ хӗпӗртет. Эпир хӑнана килсессӗн яланах паянхи кунччен те вӗри кукӑльпе кӗтсе илет. Ҫак сумлӑ 85 ҫулхи юбилейпе эпир юратнӑ аннене чун-чӗререн саламлатпӑр. Кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, кӗреке хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Тулли телейпе ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Тавтапуҫ сана пире юратса ӳстернӗшӗн, сан умӑнта эпир ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсем, ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнаҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес куртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес куртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫурма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса. Пирӗн юратнӑ анне, кукамай, асанне Ольга Гордеевна Петрова нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче 90 ҫул тултарчӗ пӗлтереҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Хурапыр Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсене лекнӗ ҫамрӑк ҫула пӑхмасӑр вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ун хыҫҫӑн та колхозра пӗтӗм вӑя хурса ӗҫленӗ. Уншӑн ӑна 1946 ҫулта ӗҫри хастарлӑхшӑн медаль парса чысланӑ. 1953 ҫулта ҫамрӑк хӗр Ольга Вӑрнар районӗнчи Ҫӑкаллӑ Явӑш каччипе Иван Петрович Петровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуралать. Шел пулин те, 30 ҫул каялла атте пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. 10 ҫул ытла пирӗн анне Шупашкарта хӑйӗн хваттерӗнче пурӑнать. Аннен ҫулӗ сумлӑ пулсан та вӑл пӗрре те кулянса лармасть, пире хавхалантарать. Унпа юнашар пулсан яланах хаваслӑ. Кӑмӑла ҫӗклет, шӳтлет, пурнӑҫри интереслӗ самантсене аса илсе култарать. Ҫавӑнпа та анне патне тӑванӗсем, мӑнукӗсем, мӑнукӗсен юлташӗсем туртӑнаҫҫӗ, хаваспах хӑнана килеҫҫӗ. Анне ал ӗҫ тума юратать, ҫӑм арлать, мӑнуксене чӑлха, алсиш ҫыхса парать, ҫӗвӗ машинипе ҫӗлет, ывӑлӗсене, кӗрӗвӗсене уявсене парнесем ҫӗлесе пама тӑрӑшать. Юратнӑ аннемӗр, эпир сана пӗтӗм чун-чӗререн ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп те таса сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, лӑпкӑ ватлӑх сунатпӑр. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Малашне те пире пурнӑҫра хавхалантар. Эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Ырӑ кӑмӑлпа саламласа хӗрӗсем Ира, Инна, Имма, Илия. Ывӑлӗсем Олег, Сергей тата кӗрӗвӗсем, кинӗсем, 14 мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.